Yn ystod y 4edd ganrif ar 15, gwelodd Cymru a'r byd dwf diwydiannol anhygoel. Ond y ffyniant economaidd roedd gan gymdeithas ei ffaileddau. Doedd yna'n gwladwriaeth les, wrth gwrs. Doedd yna'n gwasanaeth iechyd. Doedd yna'n nawdd cymdeithasol chwaith. Mi sefydlwyd undebau llafur yn yr 1820au, ond wnaeth rheini ddim cynyddu ei dylanwad yn sylweddol am chydig o flynyddoedd wedyn. A'r rheswm pennaf dros hynny oedd bod y mwyafrif llethol o'r gweithwyr yn perthyn i'r hyn a elwyd yn gymdeithasau cyfeillgar. Roedd y cymdeithasau hyn yn gweithio fel math o gwmni siwrans, yn gwarchod eu haelodau trwy dalu am driniaeth o fewn cyfnod o salwch. Roedd yna 10,000 ohonyn nhw mewn bodolaeth ym Mhrydain yn 1812, ac erbyn 1815, roedd un o bob 12 o weithwyr Prydain yn aelod o un. Mae disgynyddion y cymdeithasau cyfeillgar cynnar i'w gweld ar y stryd fawr hyd heddiw, ac mae geiriau fel mutual a friendly yn llenyddiaeth ambell un yn datgelu oledaethon nhw'n wreiddiol. Clwbiau lleol annibynnol o fewn proffesiwn penodol oedden nhw i ddechrau, boed nhw'n arddwyr, yn goedwigwyr neu'n forwyr. Urdd gafodd ei sefydlu i actorion oedd cymdeithas fydd y Buffalos, ac roedd yna gangen y noc penfro o bob man. Bod yna lot o'n nhw o gwmpas, simsan iawn oedd seiliau y rhan fwyaf o'r clwbiau cynnar yma. Ond dyma yn Wrecsam, roedd yna fudiad arall brofodd yn llawer iawn mwy sefydlog a chryfach ei dylanwad. Diolch. A'i enw fo oedd yr Iforiaid, neu roedd ei deitl llawn Urdd Ddyngarol y Gwir Iforiaid. A gyda llaw, rhesymau cwbl hanesyddol a hollol ddilys sydd oedd â fi i'r dafar yma heddiw dallwch. Achos yn y flwyddyn 1836, pan sefydlwyd yr Iforiaid, enw'r dafar yma oedd y dair casgen, neu'r 3 tons. Ac yn ôl y sôn yma oedd un o gyfrinfeydd cynharaf yr Iforiaid yn cwrdd unwaith bob mis. Ac mae'n debyg mae mewn tai tafarn oedd cyfrinfeydd yr Iforiaid yn cwrdd. A pham lai de, achos pa adeilad arall oedd yn cynnal man cyfarfod, parod ac ymarferol fel hwn. Ac roedd yna elfen gymdeithasol gref yn ogystal ag un ymarferol yng ngwead y cymdeithasau cyfeillgar yma. Ac roedd cyfarfod mewn tafarndau yn hybu ymdeimlad brawdol ac yn meithrin solidariaeth rhwng un iforydd ac iforydd arall. Nad mudiad cudd mohono fel y seiri rhyddion, roedd yna elfennau o'i drefniadaeth yn debyg. Yn gyntaf, mi gyhoeddon nhw lyfryn o gydiadau, grips arbennig ac arwyddnodau roedd gofyn i bob aelod i dysgu i'w paratoi ar gyfer amrywiaeth o sefyllfaoedd. Aelod yn cyfarch y swyddogion wrth ddyfod i'r gyfrinfa, i adnabod brawd heb siarad y gef, atebiad y brawd, rhybuddio brawd o berygl, sicrhau brawd o'i ddiogelwch heb siarad y gef, arwyddnod y radd las. Mi oedden nhw wedi dyfeisio rhyw god cyfrin mwyn i'r aelodau i ddysgu fo'i gyd o ddar i cof mwyn cysylltu ei gilydd ar wahanol echlysuron. Enghraifft, be mae hwn yn dweud? Na? Wel, be mae'n dweud go iawn ydy de? Peint Prysor. A dyma i am hyn ti fan hyn. Cod cyfrin yr Iforiaid. Bod y llyfr arwyddnodau yn drysor o beth, cymharol brin ydy'r archif sydd wedi goroesi. Ond, o ystyried pwysigrwydd Wrecsam i hanes Iforiaeth, dwi'n siŵr y bydd gan storfeydd am geddfa'r dre amball i drysor arall. Mae Nia Jones yn lyfrgellydd o'r Wyddgrig sydd wedi edrach i mewn i ddyddiau cynnar y mudiad. A dyma ni. Reit.
A beth sgynnon ni fan hyn, fel wyt ti'n gweld, ydy llyfr deddfau ar rheolau cymdeithas y Gwir Iforiaid. A mae hwn yn mynd yn ôl i pan sefydlwyd y gymdeithas yn 1836. Mae'n edrych felly fynd i. Yndi, mae o hoel defnydd mawr arno fo. Mae o'n fregus iawn. A beth sgynnon ni ar y clawr yma'n hyn ydy'r logo y ddwy law yn arwydd o be mae'r gymdeithas yn geisio wneud cynnal i gilydd fel tai. Mae'n dda o beth bod nhw'n yn absenoldeb unrhyw wasanaeth iechyd. Oedd hi'n fyd calad yn doedd. Oedd, yn ywedig yr ofyn, gos oedd yn pylla glor. Yn hollol. A wedyn T.R. Jones fodd ar ei sefydlu'r gymdeithas felly. Crydd oedd o wrth i alwedigaeth yn dŵad yn wreiddiol o Llanefydd yn ymyl Dimbych. Mae'n nodweddiadol o'r cyfnod bod artisans, crefftwyr, yn arwain y gad o ran diwygio a helpu bobl. A mae'n o gennyn nhw yr amser a'r diddordeb i feddwl am ffyrdd o wellai byd i radda. Nid yn unig nhw hunain, ond y bobl oedd o'i cwmpas nhw hefyd ynde. Syniad oedd yn cydio yn y cyfnod o'n e bobl o gyffelib fryd yn gweld yr un ffordd efo. A wedyn, nid yn unig mi sefydlwyd nhw yn lleol yn yr ardal yma, ond mi ddaru nhw ymestyn ar draws Cymru felly. Oherwydd ei boblogrwydd cynnar, o 1840 ymlaen sefydlwyd rhanbarth ym mhob un o'r hen siroedd. Ac erbyn diwedd y ganrif, roedd aelodaeth rhanbarth Sir Forgannwg, enghraifft, wedi neidio i 14 o filoedd. Roedd yna hyd yn oed gyfrin feidd i'w cael yn yr Unol Daleithia. Reit ta, gwneud rhywbeth i ddangos i chi, os fedra i ffindio hi. Mae'r daith i ganfod rhagor o olion y mudiad wedi dod â mi i fynwant hynafol Capal y Pîl ger mynydd Cynffig. Mae o, hwn dio. Mae yna ysgrif neis iawn am fan hyn. Gosodwyd y cofadail hon ar fedd Isaac Williams gan gyfrinfa Llywelyn a Bifor o Wir Iforiaid. Yr hon ac yn helir yn y Prince of Wales mynydd Cynffig. Yn arwydd o barch i'w goffadwriaeth fel Ifor ffyddlon a thangnefeddus ac fel ysgrifennydd cywir a gonest i'r gyfrinfa am 16 o flynyddau. O dyna chi neis yn cael ei gofio geiriau teilwng iawn i gofio amdano fo gan i frodyr yn y frawdoliaeth ac am ei wasanaeth o i'r gyfrinfa dros y blynyddoedd. Dim ond sôn am ei wraig yn fan hyn wrth gwrs, ond da ni'n siŵr os oedd nhw'n talu amdan angladdau i gwragedd a teulu i aelodau, ond mi oedden nhw'n talu am angladdau i aelodau. Ac roedd rhaid i bob un aelod o'r gyfrinfa hefyd fynd i'r angladd fel arwydd o gyfeillgarwch a brawdoliaeth. A erbyn meddwl, dyna ydy, neu oedd, motto yr Iforiaid. Cyfeillgarwch, cariad a gwirionedd. Yn Sir Gaerfyrddin, mi fwriodd Iforiaeth wreiddiau dwfn iawn. Pan oedd y mudiad yn ei anterth, roedd yma 76 o gyfrinfeydd, pob un yn arddel enw gwahanol. Ym mhentre bychan Cul y Cwm i'r gogledd o Lanymddyfri, sefydlwyd cyfrinfa William Williams Pant y Celyn, ac yn y neuadd fawr arms, unig dafarn y pentra y byddai aelodau'r gyfrinfa yn cyfarfod bob mis. Tafarn arall. Wel, so well cadw'r hyn draddodiad i fynd y bysa? I egluro trefniadaeth y cyfrinfeydd Iforaidd mae Dr Stephen Thompson, arbenigwr ar ddarpariaeth lles cymdeithasol yn y cyfnod. Wedi codi paint i ti. Wel, diolch bod ti. Di'r gyfrinfa'n talu am hon ta fe. Diolch i da. O'n eisiau holi chdi ddechrau am aelodaeth y cymdeithasau gyfeillgar yma.
Wel, roedd y rhan fwyaf o aelodau o gymdeithasau cyfeillgar yn ystod y bedwaredd ganrif ar 15 yn dod o'r dosbarth gweithio. Gweithwyr yn y pyllau glo, yn y gweithio hiar neu ar y reilffyrdd. Tra bod mewn ardal fel hyn yn y cefn gwlad, ffermwyr, llafurwyr, amaethyddol, a wedyn rai crefftwyr eraill, fel cryddion, gwehyddion ac yn y blaen. Felly bobl fel nhw fysa efo'i dilo ar y blychau yma oedd ym mhob cyfrinfa, a dwi'n gweld bod gen ti focs o fan hyn, Steve. Dyma blwch cyfrinfa fan hyn yn Cyl y Cwm, a mae'n llawn pupurau'r hen gyfrinfa. Dwi'n gweld bod yna 3 dwll clo yna, Steve, ar y gist yma, y bocs yma. Pam hynny? Wel, mewn cyfnod cyn y chip and pin, roedd angen cael blychau fel hyn, a roedd gan bob cymdeithas cyfeillgar blwch tebyg, efo 2 allwedd gwahanol, a roedd yr allweddi yn cael eu cadw gan llywydd y gymdeithas, trysorydd y gymdeithas, a wedyn y tyfarnwr hefyd. Felly yna dipyn o arian i fewn yn y blychau yma, ond dim arian sydd yn hwn heddiw yma yna chi, ond dogfenna. Cyfnodion, rheolau, cyfrifon, bob math o bethau. Cyfrifon fatha faint oedd aelodau yn dalu? Wel, yn gyntaf, roedd ffi mynediad, fel arfer rhywbeth fel 10 swllt, neu hyd yn oed 15 swllt, yn dibynnu ar oedran yr unigolyn, talu mwy os oeddech chi'n hun. Yeah. A wedyn ffi wythnosol neu fisol. Fan hyn yn Cyl y Cwm, oedd pawb yn talu 1 swllt 2 geiniog y mis. A wedyn maen nhw'n dangos y bydd daliadau hefyd, wrth gwrs. Bydd daliadau salwch, costau angladdau. Fan hyn yn Cyl y Cwm, er enghraifft, byddai aelod yn derbyn 7 swllt yr wythnos. Oedd yn dibyn o risg i gymdeithasau cyfeillgar. Mae'n bosib i weld yn y papurau newydd o gwmpas Merthyr Tydfil, er enghraifft, bod lot o gymdeithasau cyfeillgar wedi methu yn dilyn epidemig colera yn ganol y bedwaredd ganrif ar 15. Pa fath arall o beth o'n nhw'n dalu amdano, oedd nhw er enghraifft yn cyflogi meddygon o gwbl? Wel, oedd meddygon yn bwysig iawn i'r cymdeithasau. Yn gyntaf, roedd angen talu meddyg i dystio bod rhywun yn ddigon iach i fod yn aelod o'r gyfrinfa yn gyntaf. Ydy. A wedyn talu meddyg eto i wneud yn siŵr bod rhywun yn sal pan maen nhw'n deud bod nhw'n sal, mwyn cael bydd daliadau wedyn. Be amdan perthynas y cymdeithasau cyfeillgar efo'r wladwriaeth ei hun te? Cyfnod o lywodraeth laissez-ffe oedd y bedwaredd ganrif ar 15, ac roedd ymdrechion gwirfoddol cymdeithasau cyfeillgar yn bwysig iawn yn y cyd-destun hwn. Lot o swyddogion y cymdeithasau cyfeillgar ddim yn fodlon i'r wladwriaeth ymyred ym materion economaidd a chymdeithasol. Mae yna un enghraifft da iawn yn ystod dechrau'r 20fed ganrif, pan oedd Lloyd George yn trio pasio dedd yswiriant gwladol. Ond nad oedd arweinwyr y mudiadau cyfeillgar yn fodlon i'r wladwriaeth cymryd cyfrifoldeb am y pethau hyn. Wel, Steve, diolch yn fawr i chdi am dod yma a dangos hyn. Mae wedi bod yn hynod ddiddorol. A dwi'n dallt bod yna rhyw ffyrdd gwahanol o ysgwyll llaw, oes rhyw ffyrdd cyfrin lle dewn, ond ni jyst ysgwyll llaw bod yn ein yna. Nes ymlaen, mi fyddai'n parhau i wneud cyfeillion a chael cyfle i weld ochr fenywaidd Ifor, a hynny mewn tafarn arall wrth reswm. Dwi ar drywydd Urdd Ddyngarol y Gwir Iforiaid, cymdeithas gyfeillgar Gymreig o'r bedwaredd ganrif ar 15. Bod yr Iforiaid yn rhannu yr un ddelfryd gymdeithasol a chymdeithasau cyfeillgar eraill y cyfnod, mae yna un peth oedd yn ei gosod nhw ar wahân. A'r un peth hwnnw oedd eu Cymreictod nhw, ac yn bwysicach fydd eu cefnogaeth i lenyddiaeth Cymraeg. Ac mae hynny'n dangos yn ei dewis o enw Iforiaid, ar ôl Ifor Hael, sef prif noddwr bardd mwyaf Cymru Dafydd ap Gwilym yn y bedwaredd ganrif ar 10. Achos roedd noddi, hybu a gwarchod yr iaith a'i diwylliant yn gwbl greiddiol i'r ethos Iforaidd. Ac mae modd gweld hyn ym mharagraff agoriadol ei llawlyfr. Cymdeithas y Gwir Iforiaid, sydd sefydliad i gadw yr iaith Gymraeg, cadw ei haelodau mor bell ag y byddo bosibl rhag eisiau, ac uno pob Cymro fel un gŵr i gynorthwyo y naill y llall. Un ffigwr diwylliannol blaenllaw yn y mudiad oedd Ifan James, awdur ein hanthem genedlaethol wrth gwrs, ac mi sgwennodd James gerdd i'r Iforiaid rai blynyddoedd ynghynt, sy'n debyg iawn i'r anthem o ran ei steil a'i chynnwys. Hen genedl heddychol oedd ein hoff hynafiaid,
o ddefodd hir o'r mes tan ddwylaw estroniaid. Mae cenedlgarwch yn tanio'n mynwesau, nis gallwn anghofio gorchestion hen oesau. Awn nawn ni di brisio iaith berein hynafiaid. O nawn, byth bythoedd, medd pawb o'r Iforiaid. Ond y peth ydy, doedd yr Iforiaid ddim yn fudiad gwleidyddol. Fod gan lawer o'r cymdeithasau gyfeillgar yma agendas gwleidyddol yn y cyfnod, roedd gwleidyddiaeth yr Iforiaid yn un ceidwadol. Ceidwadol efo cy fach hynny ydy. Wrth i derfysgoedd Beca sgubo trwy Sir Gaerfyrddin yn ystod 1842 a 43, mynegodd y mudiad ei wrthwynebiad. Pasodd cyfrinfa talog ger Caerfyrddin gyfres o reola i sicrhau y cael unrhyw aelod a chwaraeau ran yn y terfysg ei ddiarddel. Na Cymreictod a hybu addysg Gymraeg oedd yn bwysig i'r Iforiaid. A deud y gwir, yn y dechrau roedd nhw'n hyd yn oed yn gwahardd siarad Saesneg yn y cyfarfodydd. Bu'r mudiad yn gyfrifol am sefydlu dega o eisteddfodau lleol gyda'r bwriad penodol o hybu diwylliant a meithrin yr iaith. Dana. Dwi wedi dod i Rhydaman i gyfarfod â Dana Edwards. Mae Dana'n gweithio i Gymdeithas Eisteddfodau Cymru, gymdeithas sy'n rhannu yr un dyheadau diwylliannol a'r Iforiaid. Yn sicr, oedd yr Iforiaid yn gwneud gwaith da iawn gyda'r Steddfodau, ond y ddau reswm wrth gwrs. Ond nhw eisiau trefnu pethau cyfrwng Cymraeg mwyn denu mwy o aelodau. Ond hefyd, oedd nhw'n gweld y llif o bobl oedd yn symud mewn i Gymru o ddim yn siarad Cymraeg, a felly gweld bygythiad yr iaith Gymraeg a'r ffordd Gymraeg o fyw, ac felly newyddus i drefnu Steddfodau oherwydd hynny. Ac wrth gwrs, dyn ni yn gwneud yr un peth mewn gwirionedd 150 o flynyddau yn ddiweddarach. Gweld llif yn dod mewn ac eisiau gwneud rhywbeth i geisio adfer Cymraeg yn ein cymunedau. Wel, da ni wedi cyrraedd fan hyn wan, lle oedd neuadd fawr yr Iforiaid. Y neuadd mor fawr a mor bwysig y dre, nath nhw newid enw'r stryd oherwydd y neuadd. Hall Street yw i nawr, Chapel Street oedd hi cyn i neuadd yr Iforiaid gyrraedd yma. Ond oedd hi'n glamp o neuadd yn sicr. Dwi'n meddwl bod hi'n eistedd rhywbeth fel 1,600 o bobl, felly byddi wedi bod yn enfawr, gwrs wedi diflannu erbyn hyn. Oedd nhw hefyd yn cynnal eisteddfodau symudol ar drio hynny, do? Do, fe wnaethon nhw ar y cychwyn cyntaf tua 1840, 20 mlynedd cyn sefydlu'r Steddfod Genedlaethol symudol. Ond dwi'n gwybod faint o lwyddiant gaethon nhw. Gyda'r steddfodau lleol gaethon nhw'r llwyddiant mawr, ac oedd na ganodd os na miloedd yn dod i'r steddfod yma. Mae yna sôn am steddfod yn cael ei chynnal tu ôl tafarn y Red Cow yn Llandybie, mewn Pabell, 900 o bobl yn dod yna. Felly fyddwn ni falch i weld y fath na o gynulleidfa heddi. A cael ei denig yn yr eisteddfod, ta denig gan y Red Cow. Wel, denig yn y steddfod fi'n credu. Wrth gwrs, y steddfod yn cael ei trefnu ar ddyrnod gwyliau, falle ar y Calan neu ar y Nadolig hyd yn oed, fel bod bobl oedd yn gweithio'n lleol, wrth gwrs, yn medru dod. Dwi'n cofio yn traws pan o'n i'n fach, o'n i'n ennill o hyd ar yr arlunio, ac o'n i'n cael rwch bach o bres pocad, rhyw 20 ceiniog, 60 ceiniog, gweithio pintan, dibynnu. A da chi'n cynnig gwobra ariannol yn eisteddfodau lleol, ac oedd yr Iforiaid yn gwneud yr un fath? Yn 1936, mae'r sôn bod yr Iforiaid wedi cynnig gwobr o hanner gini am gerdd, 3 phennill, 8 llinell, mwyn dathlu canmlwyddiant yr Iforiaid. Felly hwnna'n werth cael. O, dipyn o bres adeg yn un. Lot o bres. Reit, da ni'n gwybod am eu cydwybod cymdeithasol nhw, a da ni'n gwybod am eu cariad at ddiwylliant. Ond roedd y gymdeithas yn flaengar mewn ffordd arall hefyd. Roedd ganddyn nhw adain yn benodol ar gyfer merchaid. Ac i adrodd hanes yr Iforesau, mae'r athro Gwenan Sgiafone di nenu fi i dafarn arall. Y tro hwn ym Mhorth yr Hyd. Pam ti wedi dod â fi i'r dafarn yma, ta? Wel, mae hon yn dafarn arbennig, chys yn fama nôl yn 1843, pan fy dafarn dan enw arall, tafarn Sax Coburg oedd i bryd yna. Prince of Wales, gweld y cysylltiad. Ie, yn union. Wel, mi ddechreuodd na rymdaith o ferched, cymdeithas yr Iforesau. Dechrau grymdaith fan hyn, draw i'r capel sy'n rownd y gornel i gael pregaeth, ac yna nôl i'r dafarn fan hyn i gael cinio, cynnal cyfarfod busnes, a wedyn rhyw ddathliad. Swnio'n dipyn o shindig, dipyn o ddigwyddiad. Sydd ddim beth ar rwy'n disgwyl i griw o ferched i wneud ar ôl bod yn gwrando ar bregaeth mewn capel. Ond yr orymdaith yma wan, o'na dipyn o rwys, gwa ti'n sôn am gerddoriaeth, oedd bandia, a felly'n
yn yr orymdaith y Cymru rhan a baneri a pethau. Wel, mae'n anodd gwybod yn benodol am yr rymdaith yma pryd oedd yna fand yr rhan ono, ond yn aml iawn mi fydde ganddyn nhw fandiau neu bod nhw'n talu cerddorion i ddod yn rhan o'i seremonia. Ond mi oedd na faner, a mi oedd baneri'n beth mawr efo cymdeithasau cyfeillion yn y cyfnod. Oedd o'n rhywbeth symbolaidd gweledol yn dangos yr delweddau'r pethau oedd yn bwysig i'r gymdeithas honno. Ac mewn rhyw ffordd yn arwydd o hunaniaeth y gymdeithas hefyd. Dwi'n mynd awgrymu am unrhyw funud bod merchaid yn beryg mewn tafarn, ond o'na reolad oedd bod bobl yn gorfod, os ydyn nhw eisiau siarad, o'n nhw'n gorfod aros am dawelwch cyn siarad. Mae'r awgrym bod rai rheolau yn dweud hun yn awgrymu bod na angen am sicrhau bod pawb yn gwybod sut i ymddwyn mewn cyfarfodydd. Yn yr un modd mae rheolau'r cosbe yma am feddw dod a cam ymddygiad ag ati. Mae'r ffaith bod rhywun yn gorfod cofnodi hynna yn dweud hun yn awgrymu bod na dipyn o'r rhealtwch yn mynd ymlaen. Mae'n siŵr bod o hefyd yn ychydig bach o ddihangfad oedd o'r gwaith bob dydd a'r problemau y cyfnod. Yn sicr byddwn ni'n meddwl bod o'n hynny a'r cyfarfodydd yma hefyd, bod na rhyw deimlo bod o'n ddihangfa mewn un ffordd, ond hefyd yn ffordd o deimlo fel bod nhw'n gwneud rhywbeth i wella'u bywyd nhw ac eraill. A mae'r holl synnwyr na fod y rhan o rhywbeth lle pobl yn gallu dibynnu ar ei gilydd. A dwi'n meddwl mae hwnna oedd yr apel wedyn i bobl yn gyffredinol, sicr i ferched wedyn hefyd. Dwi'n licio hynny fod yn syniad fod yn perthyn i bawb yn y gymuned a bod merched yn cael cymryd rhan ac yn cael dyrnod allan yn y dafarn, ynddo? Ac ar y nodyn yna, ynddo? So well fi brynu diod i chdi bysa. Wel, dwi wedi bod yn aros reit hir, felly diolch. Sori am hynna. Gwarchodwyr lles cymdeithasol, diwylliant Cymraeg a hawliau merchaid. Mae hwnna'n dipyn o restr. Ond be oedd diwedd stori Urdd y Ddyngarol y Gwir Iforiaid? Wel, mi gyrhaeddodd y mudiad ei ben llanw yn 1878 gyda 22 o filoedd 401 o aelodau. Ar ôl hynny, lleihau yn raddol wnaeth yr aelodaeth ac erbyn 1955, sef blwyddyn yr adroddiad olaf, mae'r ffigwr wedi gostwng i 1348. Cymharwch hynny fo'r cannoedd o filoedd o weithwyr Cymru a'r 7 miliwn ar draws Prydain oedd yn perthyn i undebau llafur ar ddechrau'r ail rhyfel byd. Y mudiadau hynny bellach oedd llais y gweithwyr. Roedd Iforiaeth wedi chwythu blwc. Rhwng 1918 a 1911, pasiodd y Llywodraeth gyfres o ddeddfau pwysig, deddfau wnaeth osod sylfaen i'n gwladwriaeth les fodern. 100 mlynedd yn ddiweddarach, ac mae rhai pobl yn dechrau cwestiynu dyfodol y wladwriaeth les honno. Yn yr un modd ac yr oedd T.R. Jones a sylfaenwyr cymdeithasau cyfeillgar eraill yn teimlo nad oedden nhw'n gallu dibynnu ar wladwriaeth mewn cyfnod o angen. Sut effaith mae'r hinsawdd economaidd presennol yn mynd i gael ar allu'r Llywodraeth i ofalu amdano ni i gyd? Ac a fydd cynllun Cameron a'i gymdeithas fawr o ddatganoli cyfrifoldeb i lefel cymunedol i bob pwrpas yn esgor ar gyfnod a model cymdeithasol fydd yn galw unwaith eto am urdd newydd o Iforiaid.